5 minutes kɛ 3 minutes. Bɛ ruac bɛ tuɔɔk kɛ bɛ music bɛ tuɔɔk. Go̱o̱rɛ thɔm kä yɛn diaal walɛ mɛ. News bikɛ te gua̱thni diaal walɛ mɛ. Cäŋ a thok mi lo̱w gua̱ndɛ walɛ mɛ biɛ liŋ. Cäŋ a thok mi ci gua̱ndɛ go̱o̱r go̱o̱r media cɛ go̱o̱r ɛn go̱o̱r. Bi na rɔɔdiɛn duac. Muɔyɛ ŋä kɛ thäm, muɔyɛ ŋä kɛ thäm ji̱ ram a bi ŋal bɛn ɔ. Bɛ wä cuɔ̱ŋ te di bany jɔwdɛ cɛ bi jɔw yɛ gɔaa kamɛ ta̱a̱ gɛrɛ kɛ 2 minute to 3 minute kärɔɔdiɛn. Bar biɛtdɛ bɛ kam cuɔ̱ŋ. Bä ruac kɛ 2 hour kɛ 1 hour. Bi rɔ pal piny ji̱ ram ɔ. Ka time ka yɛ kɔ lɛt. Ɛn walɛ mɛ ɛ cäŋ kä 26. Kɛ walɛ mɛ, let me check it very carefully. Yeah, on 28. Walɛ mɛ cäŋ kä 28. Ɛn walɛ mɛ ɛ cäŋ kä 28. 28. Mɛ lɛ rɔɔdɛ exactly. Ɛ luɔ̱ŋ wä mɛ tuɔɔk. Ɛŋu mɛ yɔc rɔɔdɛ. Kä kɛ ŋunɛ ti lɛr kɛ rɔɔdiɛn. Welcome to motivation and awareness. Ɛ ŋän dämɔɔru nɛ den tɔ̱ dup kä motivation and awareness. Ta̱a̱ go̱o̱rä thar jiath mi gɔaa ma dee tekɛ cäŋ ma dee tekɛ tiɛp. Ba guic ni kɛ thäär jiɛn ni kɔn dee te tiɛp ci na diaal pak thi̱n ci wi̱c a lɛ anɛ thi̱n ba go̱r wa lɛ bɛ jɛ. Ba rɔ jiɛ gɔaa ma gɔaa ma te tiɛp ni wa lɛ. Bä cuɔ̱ŋ thi̱n, kä bä ruac thi̱n, kä bä rual thi̱n, bɛ jiɛ walɛ. Mä ka yɛ jiɛ walɛ, kä bɛ rialikä bɛ jiɛ. Kɛ ŋut ɛ cäŋ kä kɔ tɛ thi̱n. Bä cuɔ̱ŋ walɛ. Ɛ yɛn nɛɛnɛ ni jɛ ɣöö gua̱a̱m bä lɛ cuɔ̱ŋ thi̱n bä lɛ jiɛn thi̱n ni wee te ram mi wi̱i̱ ŋä bɛ jiöödɛ ŋä jiɛcni bä wä jiɛn wee te ram mi wi̱i̱ ben mi wa nɛn mi go̱o̱r bɛ rɛy. Ɣöö go̱o̱r ni gua̱a̱m mi te cäŋ. Go̱o̱r ni gua̱a̱m mi te tiɛp. Kɛ bä nɛn ni thor biɛl wä lɛ kam piny. Bɛ kul te gua̱a̱m mi ga̱a̱k ni mi yalɛ ɛ kol. Kɛ tɛkɛ jɔw jɛ nɔn cɛ ga̱a̱k. Bi lɛ yieen ɛ ŋän kɛ yiëë Kuɔth. Yɛn diaal cɛ ni rɛy lɛr kɛ malɛ ŋän dämuɔɔr den tɔ̱ dup. Bia rɔ liŋ music mi ya kɔn liŋ mëëdan kä ŋän mɛ cɛ music ŋar. La ŋar jɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Music bɛ kam ji̱ according to Yes. Music da̱rɛw ba kam yɛ. Ba yɛ kam ni kɛrɛ idiɛn. Ba ku ruac jɔwdɛ. And then video diɛn dee ŋar, but bɛ go̱r, bɛ rɔ go̱r duɔm mi gɔaa mi bɛ jiɛm bä ŋar jɛ. Ku takɛ music ni tɔkiɛn ti bɛ jiɛ bä duɔm bä ŋar kɛ bɛ jiɛ. Music kɛ walɛ mɛ ciɛ thuŋ nuɔrɛ. Kä bɛ la reason dɛ mi ci ja, mi ci la jɛ thuŋ nuɔrɛ ŋu. Ni walɛ mɛ wa thuɔk kɛ ŋar ɛn music. Bɛ yɛ jiɔ music ciɛ thuŋ nuɔrɛ ni walɛ. Phoenix 8 has evolved. Share jɛ, share jɛ, share jɛ. Share video, share jɛ, share jɛ. Share jɛ, share jɛ. Share it, share it, share the video, please. With YouTube Premium, enjoy ad-free videos, plus the YouTube Music app. Yes. Yes. Yɛn gaat Nuɔrä diaal ti kɔn liɛŋ a thok Nuɔrä. A walɛ mɛ ko tɛkɛ ti ca rɔ̱diɛn la dhɔran. Go̱o̱rɛ wun nɛ, go̱o̱rɛ wun mi ci na jiɛ. Mi ci na jiɛ la bi wun nɛ, ci gɔw nyinkiɛn. Gɔaa ni wu biɛlɛ nyuɔth kɛ wun ni tɛkɛ ma ŋäci. Nɛnɛ ɛmi rɛwdɛ bia nyɔk ɛ liɛŋ bɛ yɛn wär pal rɔ piny cuɔr la pɛth ɛ ko bia duɔr bia ŋa liɛŋ. La pal rɔ piny. Haleluya. An ci tɛny guac. Cakɛ ti̱ŋ yɛ. Yes. Ca thia̱a̱c nɛ kɛ yuk a ja̱ŋ wä. Do you see any ugly side of me? So get away. Who are you? Raan jam kɛ wek ɛ Nyan Cuɔl a Cuɔl. A kual a kui̱th a second pan cɔl Garial. A kual cɛ jam lueth, a kual jam yeth. A kual wä luɛl bi lony dede. A kual pan yith cuɔp pan cɔl Garial a kual a kui̱th. Wek a cɛ ŋuɔth ka ciɛ. An ba bi lɔr ban dier. Lɔr a guic a guic cɔl a teny wek a teny. I gotta see this, man. Tin Kuɔth Kuɔth a ti̱ŋ kɛ tɛm run alɔm kɛ puɔl kɔŋ ja̱ kaŋ ya̱a̱k kɛ la di̱t a ŋuk. Ku di̱t a lo̱c ŋuk ku di̱t a la ba dɔm pä ku thɛl ba nyaay. Ku kɔŋ di̱t a kɛ la riɛm i̱. Ca pim. Yes. A ya tɛm luee na ti̱ŋ nya. Bi ti̱ŋ Kuɔth in te thi̱n dhi̱ŋ, te thi̱n ɛ ti̱ŋ Kuɔth kɛ dhi̱ŋ Kuɔth. Kɛ te rɛy mur thi̱n a ci kɔa puɔ̱ŋ kä yɛ guiɛɛr yic ciëŋ. Ku jɔl ɛ lɔɔr bi ya ŋɔk na ci yi̱k ɛn ɛ mur kɛ ŋuk. Gɔ̱ nyi̱i̱th jɛ la wä futh dhui̱c. Gɔ̱ kɛ kɛ luɛl aŋuɛn ki ɣɔk ɛ guac thi̱n kɛ bi ɛn ki di̱t cɔl jiɛ wan ŋɔk. Is that what? What are you saying? Ta̱a̱ kɛ jɛ luɛl na ti̱ŋ mur kɛ mi̱i̱t a yi̱th ciëŋ bi nya ti̱ŋ Kuɔth kɛ thi̱n dhi̱ŋ. Kɛ yic ɛ mi̱i̱t ciëŋ ku yi̱k ɛn ɛ ŋɔak bɛ ya lap thɔr ben lap thɔr na kä ka̱m ben bä ɣɔk ɛn. Kä ci kɔn pi̱i̱r, you may pass away. Really? Yes. Lying will ruin your life. A cia ni luel kɛ kä. A cia Kuac, not a Kuac is the one that is creating this story. It is a story coming out from the press secretary of the president. Kuala kui̱ kä cia jam luel. Okay, continue. Ɛ ro̱o̱r ka dee kɛ ci to̱o̱r kä ci ta̱y luel. Go and ask your grandfather. Hey! Oh, iba oh. Oh, mama oh. You cannot turn the one as a sex center. Lɛ na lɛ ran kɛ lɛ imu kɛ juan kɛ ya kɛ cin kɛ lɛ la lɛ la it it it. Are you ready? Kɛ lɛ yes, I am ready. I am ready. A cia yɛn jiɛ wan a ci bi ba wel kɛ te ran mu kɛ juan a ci na yɛ nyak a cua bi mɛ bi ŋɛ yɛ yin in ja bi ba ŋuac. A ka yɛn ciɛ nyir lo kɛ na thiec nya kɛ lɛ lɔ yɛ. Ko ka lu jiɛ wan, we are working. We are working with jiɛ wan, you know. Ani na shakalin ma tay work. Hey, shakalin ma jiɛ wan, jiɛ wan. Ai rana ciɛ ban ciɛ ŋalan thin simple. No, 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 no. Make up full time. You go to make up, you pay a lot of money. Because you have someone in jiɛ wan that will bump. Lo mo na ko bu tu le nas. So yɛ rɔ rarɔ guir bia yunga ja kule duɔr duŋɛ. Nia bakɛ duɔr na ŋa didit. Bak du yɛ duɔr a nyɛ nɔ. So people have to do makeup full time to look very beautiful. But they ma pɛ bi ci ram bɛ tuɔŋ kɛ yin tiam bia yin kɔŋ guac thin ya ria bi riɛl thin tuɔŋ. A tɛy wɛk. Yin la thaay pandun pan a tɛny diɔ̱ɔ̱r bi raan a ben kɛ miök ka ci muk a tɛny. Ku murɛ ci tɔc kɛ ja̱a̱th na la ben kɛ bä ku lɔɔth mi rɔɔth mi rɔɔth mi ku liŋ raan lɔth mi. Bi rɔ lɛk ɛmɔ ku guac ji̱n na ci kɛɛc bɛ kɛ lɛ la nyan tuc lɔ breakfast. Bä jal a cam cul nɔm ku pa̱a̱c cul nɔm ku cual cul nɔm na ci rɔ lɔ kɛ yi muk cul rɔ Junub Sudan. Wee rot ti Junub a cin cul a ya tɛy yɔ kɛn la cul. I'm here to tell you right now, we don't care. Marasin. Kuna iran kɔrɛn kin yuk ɛn www. Yeah. Yeah, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, bä wee mä ruacɛ kä bä wee kɛ mä kuakɛ. This is why nobody can see. Kɛ mä kuakɛ play ŋɔa, bia pälikä. A walɛ mɛ cäŋ mä banɛ tekɛ long way kɛ ɣöö yɛn nuɔɔrɛ cia mɛ easy cia la go̱o̱rɛ mɛ ba lat nä ma la go̱o̱r ni ruacni ni ka piep ni ba liŋ a tha̱a̱ thɔn Sudan ni. Kɛ ɣöö mi cia kɛ go̱o̱rɛ bia kɛ liŋ ma yɛn busy ni, ma ji̱n busy lɔ̱ŋ wi̱i̱ rɔ cikɛ bi liŋ. Liŋ bi liŋ ni mɛ tɔɔth thi̱n lakin biɛl ɛ wä ca go̱o̱r wun ɛn tëë mi wi̱i̱ lɛ wä jiɛ ɣöö cɛ thia̱a̱ŋ ɛ naath kä ca wä ciɛɛr ca wä jiɛn ilatdä ɛn ɣöö ɛ lueŋ ɣöö kä thuɔ̱ɔ̱n ilatdä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, min bä lar yɛ, gɔaa ni wun ni ca kɛ bi lar yɛ ŋu mi lɛ̈ɛ̈l, but bia guic, bia nhɔrɛ ruacnä kä ni latdä kä bia guic kɛ ti latdä wun ni ɛŋu mi latdä. Kɛ ɣöö min gɔaa rɛy tëëkä, cu raan. Raan mi cia ga̱a̱c yɛn ɛ jɛ cia gem. Yɛn ɛ gar guur kɛ, yɛn ɛ gar guur len ni cia gem yɛn ɛ jɛ. La gɔaa ni ɣöö bi tɛɛr kɛ jɛ kɛ tɛr mi gɔaa mi mɔ ful. Kɛ bä wä kä news kä diɔ̱k. Bä mɛl ŋar ni tip mɛ bɛ lar yɛ bɛ jiɔ wa̱a̱y kä bɛ lar i̱ dhɔndɛ ni walɛ. Kä second bä wä kä news ti kɔn kua̱ lar yɛ kɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ kɛ kui̱ gan ni kɛ mi lɛ rɔ kä Jubɛ ɛn ta̱a̱ di mɛ. Ca bi ku lɔth ni kɛ cie lat ni ciaŋ walɛ mi go̱o̱rä bä rɔ mi kɛ time cä lɔ ŋɛ walɛ kɛ ɣöö ban ti̱ti̱. Bakɛ ŋa̱r kɛ wä bakɛ liŋ bä mäni ji̱ Jubɛ bakɛ liŋ mä ram mä teni kä America kɛ Canada kɛ Australia. Nyɔa rɔ päl piny. Guɛy mi kualɛ ŋa̱r nɛ video kä bakɛ nyɔa ŋa̱r kɛn diaal. wi̱i̱ juay bi kɔc a pi̱i̱ 24 saa bia kɛ den in a pi̱i̱. Ɛ la wi̱i̱ ram kɔc lat. Yɛn cuɔn a jɛn cuɔn a la kueth. Cɛ gaak kɛ ji̱ Madiŋ Awil. Yi kɛ microphone cuɔn a pala. Ja̱a̱ŋ ji̱ kɛ gaak. Di lar kɛ wundɛ Mboŋ. Bikɛ yi̱ microphone kɛ ru. Di lar kɛ wundɛ Mboŋ. Mëë jiök kɔn nɛnɛ duɔl ja̱a̱n ɛ bä da̱a̱ bi wä thiec jɛn go̱o̱rä bä nyuɔth yɛ mɛ ma ji̱ ram mi ŋäc yi thok nuɔ̱ɔ̱rä. Liŋɛ. Ɛnɛnɛ ɛ thok ja̱a̱n ɛ bat bɛ päth rum mi go̱o̱ri jɛ bɛ translate, bɛ translate. Lakin mi la lat kɛ ɣöö duɔl ja̱a̱n ɛ bä da̱a̱ ɛ bi wä thiec. Kɔ mi cɛ wä da̱a̱k nä ka Awil ɛ ci da̱a̱k nä kɛn kɛ ji̱ Awil kɔ bäkɛ ŋa̱r in tëë mi diaal bia kɛ liŋ. Mɛ cikɛ wä da̱a̱k ji̱ Bar Kadhal, ji̱ Warap kɛ ji̱ Bar Kadhal kɛ ji̱ Awil. That mean bi riet ëëdan ëë ca lar ɛ dɛŋ rɛy bɔwnɛ kɛ rɛy ruacnɛ kɛ ɛn wunɛ nɛ duɔl ja̱a̱nɛ bä da̱a̱ bi wä thiec. So banɛ ku liŋ barɛ ku pal piny dɔ̱ŋ ciɛ walɛ mɛ kɛ dɔ̱ŋ ciɛ ru kɛ dɔ̱ŋ ciɛ muɔlɛ nɛ nɛ bi tuɔɔkɛ. Lakin bɛ tuɔɔk cɛ gua̱a̱ bi naŋ cɛ bi cɛ kɔn mi naŋ nɛ päth kɛ cɛ kɔn mi naŋ nɛ run. Ɛ karɛ kɛ nɛn wunɛ nɛ. Cɛrɛ kɛ mɛ na̱a̱n rɔmɛ ba rɔ na̱a̱n ja̱a̱ŋ. Cɛrɛ kɛ mɛ na̱a̱n rɔmɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɛ la wa kɔn juɔ̱r nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ba. Ba rɔ na̱a̱n ba ja̱a̱ŋ. A jɛɛn kualɛ lɛlɛ mɛ ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱rä. Wanɛ thi̱n. Ai, ka lat kɔc Warap. Cɛ gak ji̱. Cɔn a bikɛ ci raan thok thi̱n ka la kulɛ jam thi̱n. Lɛ ku jam bikɛ la thar. Ji̱ mi nɛ Garaŋ Deŋ Aguer ɛn la ben thok ciɔ̱ɔ̱ŋ kɔc kuëë lɛ kɛ community leader. A jɛn a yɛn ja̱a̱ŋ, dhɔaar in cɔal ɛ Northern Bar Kadhal la ja̱a̱ŋ ma lual a Giɛr Nyaŋ yɛn dhɔaar. Ko yɛn cia pɛl yɛn ja̱a̱ŋ ma lual a Giɛr Nyaŋ jɛn a nɔ nyamɛ. Ɛn a kuac. A jɛn a ko yɛn dhɔaar. Cäŋ lɛ na nɛ bikɛ mɛ ruac nɛ na kä bikɛ. Bia jiɛn bia bä ruac thi̱n bia na kui̱ thi̱n. La bi wä ba ji̱ Warap kueth. Raan di̱t Madiŋ Awil ɛn kɔn ba i̱ kan peny i̱ jɛ thok pan cɔl Madiŋ in kɔn i̱ kɔr thɔr. Ëë raan di̱t Madiŋ Awil cɔl Garaŋ Deŋ Aguer. Jɛn cɛ gak kɛ wur in cɔal ɛ Garaŋ Deŋ Aguer. Ɛ jɛn ji̱n Garaŋ Deŋ Aguer ɛ ji̱ ram mi di̱i̱t kä ji̱n mɔ thul kä garä Bar Kadhal diaal. Mɔ la gak kɛ ji̱ ɛ bi wi̱c riɛɛr ɛ bi wi̱c riɛɛr ɔ bi kueth ni kɔ kɔn ji̱ Warap bɔŋ. Na yuk kä thi̱n ci rɔ luɔk kɔ juat ku lelɛ kä ci luɔk ɣɔk tɛn. Wee Madiŋ mat ku wä yic. Buk kän buk ti kɛ dhal kan. La but yɛn i̱ ciaŋ ɛ gɔaa ni Madiŋ Awil, Madiŋ Awil bum ni jɛn. Yɛn kuël Madiŋ Awil ti kɔ la kualɛ ŋɔa. Yɛn kuël Madiŋ Awil la yɛn wan Madiŋ Awil ti kuɛk lɛ jiɔnɔ. Cɛ kä jiɔ yɛn wan Madiŋ Awil yɛn kuël ti. Yɛn kuël Madiŋ Awil a lo̱o̱n ɛmɛ yi tuɔɔk bia wä kɔn ɛ kɔn wunä. Kä yɛn wan yɛn ji̱ Madiŋ Awil yak yɛn kuël. La bä kueth kɛ. Cɛ wä yɛn kuël yɛn ji̱ Madiŋ Awil ma dɔŋkun. Ɛ yɛn kuël yɛn ja̱a̱ŋ Madiŋ Awil la ja̱a̱ŋ ma lual Giɛr Nyaŋ ɛ yɛn kuël yɛn diaal. Cuɔ̱ŋ bi ba nyin ŋɔ̱ŋ. Cua̱r kuc kɛ lui̱t kɔw kɛ cɔl lui̱t kɔw kuc. Cua̱r kuc kɛ cɔl liec nhiali. Ɛn bi wee kɔc ban ɣa̱a̱ ŋi̱i̱c. Ɛ jɛn ɛ kua̱r, ɛ jɛn ɛ kuël ti ca Kuoth ŋäc ɛ kɛn kä kuël ti ca ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa ba la̱t ɛ kɛn. Ɛ ba la̱t ɛ yɛn kuël jiɛ yɛn ji̱ Madiŋ Awil ɛ yɛn ja̱a̱ŋ mi lual ɛ Giɛr Nyaŋ. Ɛn bi wee kɔc ban ɣa̱a̱ ŋi̱i̱c. Ɛ wee ka jam. Ɛ Madiŋ ëë bikɛ kɛn a kuac ben bɛɛr. A kuac kɛ juŋ lɛn ëë ɣɔɔc ɛ wi̱i̱ ɣɔɔc ɛ gup. Ki ëë ɣɔɔc ɛ thuny Kiir Mayar kän guëë pan wa̱a̱r ëë yieth lueel thi̱n. Kɛ first class pan Kiir Mayar kɛ kɔn rɔ jɔɔk ɛn gat riɛl ten ɛ ya kuɔl a kui̱th. Ɛn ɛ first class ya kɛ wee jam thi̱n kɛ kɔn rɔ. Jɛn ɛ kɔn nɛy ti kɔn ti ji̱ dhɔaar Kiɛɛr ti kɔn ti ja̱a̱ŋ pa̱ny ti diɛl ja̱a̱n ɛ kɔn ji̱ dhɔaar Kiɛɛr. Kɛ dhɔr Kiɛɛr nan kɛ diɛl ja̱a̱n ɛ pa̱ny in dhɔr Kiɛɛr Mayardit. Cia dee ben ni bia nɛy la bia bä kueth kä bia bä ruac kɛ ciö nɛn nɛn jɛ in dhɔr Kiɛɛr Mayardit nan min jälɛ kɛ jɛ in ta̱a̱n mi nan kɛ min jälɛ kɛ kɛn kuak kɛ ti kɔn. Ɛ jɛn wook kɛ kɛn nɛy ti kɛ kɛn diɛl ja̱a̱n ɛ kɔn diɛl ja̱a̱n ɛ. Ɔkɛn. Kä ciɛ thuny ji̱ lɛ bi lɛ cam Madiŋ kä kiɛ ɣi̱i̱r garial. Kɛ yɛn yieth lueel pan cɔl Junub lɛ ka yieth kɛ cuk. Kä ciɛ yɛn a lueel a kɛ yɛn a li̱i̱m kuɛ yɛn a thok. Kɛ yɛn a thok kɛ yɛn tɔk ɛn tuny. Ɛn tuny. Ɛ jɛn ɛ mä thil lä kɔn gar rɛm, mä thil lä kɔn ji̱ Warap. Yɛn ja̱a̱ŋ diaal cia dee la naath. Kuɛ la naath kuɛ kɔn ji̱ Warap ca kɔn la räth bakɔl banɛ la naath kɔn ja̱a̱ŋ. Kuɛ kɔn ja̱a̱ŋ tin diɛl. Yɛn ja̱a̱ŋ Warap thi yɛ luɔt. Yɛn ja̱a̱ŋ Awil thi tɔ̱ nɔth ram bar kɛ dhɛl thi yɛ luɔt. Yɛn ja̱a̱ŋ thi wi̱cun yɛ lät thi mɛ ŋäc yɛn ɛ. Kiir Mayar kän kɛ yɛn tɔk in. Ka ciɛ wek wala nyuc thi̱n Madiɛŋ tɛn ja wek kɛ tɔk ku lak ki. Ka ciɛ wek kɛ muany ku pɛt ki ka ciɛ wek. Ɛn thony Kiir ca kudun wer bak rac. Ka ciɛ wek. Te yɛn i̱ tɔk gar yɛn kɛ. Kɛ wä lo̱o̱ ji̱ ri̱i̱mdun jɛ cɔl a bul kuanyäl. Ɛ kɔc wi̱i̱ piny ku lɛ Kiir ɛ manda. Ɛ Kiir in ɛ manda. Ɛ manda an Madiŋ. Ɛ man Madiŋ ku bä ku nyuuth kɔc tɛn ku lat tɛn ku lɛ lo̱k ku tëk piny tɛn. Bukɛ jam siasat. Lo̱k bukɛ. Yɛ la riɛŋ ni ciaŋ bia riŋ wala Kiir ɛ gatda. Kiir ɛ gatda. Kiir ɛ wur mi gɔaa. Kiir ɛ gat ja̱a̱nɛ. Kiir ɛ wur ja̱a̱nɛ. Bia jal kɛ ruac ni ciaŋ. Ɛn guäth ɛmɔ mi ci thuɔ̱n na kɛ duɔl in cia thot bia rɔ nyɔr in kɛ piny yɛn ji̱ a wil bia duɔl bia lan ɣöö Kiir mɛ banɛ yɛ juɔc raar. Jam ɛ wa siasin, sias jur ma thiaŋ, cam wek ba̱a̱. Ɛ Jeremiah kulɛ wok a yi lat, ɛ wä lat yɛ yic. Nhomdun in ma lual buɔth a nyaar, nhom dhiet muɔny jaŋ nɔ, muɔny jaŋ nɔ, lɔar ben nhom thɔŋ kɛ muɔny jiɛn kɔk tɔ America tɛn kɛ yin. Lɔar bä kɔk. Yɛn ja̱a̱ŋ a wil a bɛ wan, yɛn ja̱a̱ŋ ti mujrimin ti wan, yɛn ja̱a̱ŋ a wil, yɛn ja̱a̱ŋ mi lual gɛr nyaŋ, yɛn wan, yɛn iti jiɛ cam jiɛ ti wan, ti thilɛ mɛ jäl kɛ yɛ. Yak lɔ ji̱n te yɛ ciɛ lɔ ja̱a̱nä. Duŋ lɔ ja̱a̱nä yɛ mɛ takɔ mɛ kɔn na a kuany nɛ mɛ, lɔ ja̱a̱nä min te nɛy. Derɛ gɔaa lɔŋ derɛ jɛ liŋ dee ŋa̱c ɛ naath, yɛn wan, yɛn wan ɛ a ŋi̱eec jɛ lap. Wan te kɔn ɛ cia ŋi̱eec jɛ lap, tha̱a̱ŋ kuth a do gat jɛ lap nä. Tha̱a̱ŋ kuth a kɛ jɛ lap nä cia la ja̱a̱ŋ yɛn. Yɛn ji̱ Madiŋ a wil pua̱nykun, yɛn ɛ kɔn yɔal Madiŋ a wil ap ja̱a̱ŋ mi rual giɛr nyaŋ. Cia la ja̱a̱ŋ yɛn. A yɛn jɛ lap nä, ni ri liɔm ɔ jɛ lap nä cam jiɛc. Derɛ kɔp ŋa̱r ŋa̱r kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ cɛ kɛ ki̱n yɛ kä thi̱n, cɛ ki̱n funduk in ci dhiet fa la ta, kui̱n ci dhiet na, kä kui̱n warɛ cɔl ka cɔl kɛ Balanda. Kä thi̱n ciɛ ki̱n kɛn kuɔl anɔm duuk. Ku lëë kä ka ci lat ruac lat wä biɛt kɛ Madiŋ a wul biɛt kɛ kɛn a buk a bɛɛr. A bla bɛɛr kɛn a kuac. Ɛ kɛn ya kuac yɛ ŋa̱t yɛ kuac joŋ thi̱n warɛ jäl tɛn. An a joŋ thi̱n ki̱n muɔny ja̱ŋ, an a ciɛ joŋ thi̱n a ki̱n jɔk kɔ kui̱ny, jɔk kɔ kuany. An ciɛ joŋ thi̱n a thuk a ki̱n yɛ muɔny Mundara, yɛ muɔny Pujulu, yɛ muɔny Kunu. An ɛ gua̱ŋ i̱ bäth kɛnɛ muɔny ja̱ŋ. Ɛ Dɛŋka. Dɛŋka bel mana ban dama Dɛŋka bɛ tɔkɔluf. Ma lual buɔth a guic. Kɛ yi kuɔ̱ny i̱ piny ŋäc jam ki bɛ ya mɛ ca kuɔc wee an ci cɔm jɔk kɛ kɛ. Cam jiɛ rɔ ma lual i̱. Nɛ ri thimɛ ŋäc yɛn ɛ. Bi kuɔth i̱ kudun thɛr a guic. Min tɔ wan, min tɔ war bi dɛn. Wee puɔ̱n miɛt, wee ka jɔl du lu la̱a̱t ba la̱a̱t ba la̱a̱t a kuay ci cua bɔy. A ci du cuɔp. A ci du cuɔp a kuay ci du cuɔp a wa du cuk jal wä kuany piny. A cuk jal wä kuany piny jal kut a lat yɛ ba ray. A du cuk jal wä kuany a ma thin a kuay cuk cuɔp a cuk cuɔp. A cuk lɛk a dut bi cuɔp bɔy. Ɛ ŋuan a cuɔp I was existing in Gogrial. So long as Kiir Mayardit nhial tɛn kɛ bɛny. Kä rin kɛn ɛ man Gogrial kɛn, we still sharing the same title. O mi̱th Gogrial. Jɛn ɛ title Kiir ɛ title ɛ kɔn ji̱ Gogrial, ɛ title ɛ kɔn ji̱ Gogrial diaal. Rin ran tɔk kɛn bä bɛ ya ku ka̱c. Ka̱c. Simon D. Ɛŋa di ji̱ baŋ gua̱c a kul. Bä cuɔ̱ŋ kɛn tiɛth bä mɔ cä go̱o̱r nhiam ɛlɔ̱ŋ. Mä ŋäc thok ja̱a̱n biɛl ɛ wä liŋ ni walɛ kä dɛn tɔ̱ɔ̱nduf. Bä rɔ nyɔk wä kä tep inan in go̱o̱r wä bä wä thi̱n ta̱a̱ kɛ tep ni ti go̱o̱r wä thi̱n. Ci duɔth ni tep kɛl. Ci duɔth ni tep kɛl bä ku ruac. Ci duɔth ni tep kɛl bä ku ruac. Tep ɛmɛ. Mɛ bä ŋa̱rɛ finally mɛ. Ciɛ final, ɛ second to the final. Ko liɛp ŋä tiakɛ question. Nɛnɛ, wiaa. Bia jɛ liŋ. Wiaa mi cɛ kä tɔt. Jɛn ɛ ram mi di̱i̱t mi cɛ ruac, cɛ rɛ kɛ ram mi ci li̱w. Ɛ jɛn ɛ dhɔr mi ci di̱t kɛ mi cikɛ ruac, cɛ rɛ kɛ di̱t ti ci li̱w. Ko ca diɛɛdiɛn mi a kulɛ thuɔr thi̱n ɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ ruacɛ. Diɛɛdiɛn nɛ Gäräŋ a guɛr ɛ ruacɛ. Ɛ jɛn ɛ dhɔr mi thi diɛɛt mi ci di̱t kɛ mi cikɛ ruac. Dhɔr ɛmɔ cɛ rɛ dhɔr mi ci li̱w, ci ji̱ kɛ li̱w. Ko dhɔr mi thi diɛɛt mi ruac. Mi ci di̱t kɛ mi cikɛ ruac ca thuɔ̱k lat. Ɛ dhɔr ɛmɔ a dhɔr mi diɛɛt. Ca ŋä moc lar a thurbil. Ŋä, let me do it different way. Al mɛm bä ruay bä play ni jɛ na kɛ wia dɔŋ bi music thurbil. Cɛ lɛ tekɛ mɛ ci rɔɔdɛ lɛ nuɛn thin. Ŋä ni bä play ni jɛ lɔr kɛ. Finally bä ku play ni video ma kɛ tɛ ti bä wä rial la kɛ tɛ di fany. Bä ku play ni video mɛ. Salam alaikum ya Junubin. Ana indi risala mashi lekum. Fi gisa hasa fi Juba ine. Gisa de ana der agul lekum. Lanu lo ita Junubi, lo ita Junubi, lo ita gaid fi Juba ine, wala gaid bara Juba, wala ita fi wen, wa ita Junubi. Ya akhui, asma gisa de wa amul share kan wasal le nas hukuma. Gisa de muhim le ita, muhim le ana, muhim le yal bitana zatu. De fi akhui kan fat fi matar. Indu barnam hinak fi matar. Wa ki raja, raja indu waja ras, wa jism taban, wa indu isal, wa indu hajat ketir. Wa ki wasal fi Tonpi, liga ayada fi wahid Uganda kede. Kashaf fi ayada, wa gal le diktor, kan liga hinak diktor Uganda, liga gaid hinak de. Gal lo ya diktor, ana indi waja ras, wa ana indi isal, wa jism ma kwes, wa kef, kef kede. Zol de gal le kalas, ago tek. Wa shal dam ta zol. Al diktor de shal dam ta zol de, wa fat jua. Mashi amul 5 minute, 5 dagiga. Bad 5 dagiga ja, wa gal indak malaria, indak typhoid. De Uganda de amul zede. Zol de gal lo, okay, malaria wa typhoid. Wa gal malaria wa typhoid de kulu kulu amul isab ta gurush bito, hajat ketir, gal de au ilaj bita malaria wa typhoid. Zol de gal ita fat jua, ita amul 5 minute, ita ja. Gal indak malaria wa typhoid. Kede ana der shuf hajat alat ita shagal jua de, ita bi amul 5 dagiga, ita ji gal indak malaria wa typhoid, ana der shuf. Wa baga amul kede, zol de fat jua be guwa. Wa ke zol de mashi jua, jua de fadi, wala fi hajat ta mustashfa, wala fi microscope, wala fi shunu, wala fi shunu. Jua de fadi. Wa kan fat jua bas, mashi agod hinak bas. After 5 minutes, kalam zede sa. Amul share fi video de. Wa bita hina de ma indu list. Wut ɛmɛ. Hajat ka wil ku la di ta lɔ sijin kini. Kä wee wee kɔc ka wil kiɛ kɔc kɛ. Biaŋä päl kä ko̱ti ti ta lätdɛ diɛn tɛk mi ta̱a̱n go̱rä dɛ. Mi gɔaa mi ta̱a̱ go̱rä dɛ. I think dɔ̱ŋ bɛ la ɛn jɛn nɛn mi ta̱a̱ go̱rä dɛ. Wek a jɛ ka muɔth wek baay. Ɛ yan Masir Dhɔm Baŋ Math Madina Awil Amir Katin. Yɛn raan tɔ nhial kɛn Garaŋ Deŋ Aguer. Jɛn a. Malumat ki ay bɛ lueel, bɛ lueel, bɛ lueel ay ba Deŋ a tiŋ rot bi a yith. Yɛ ku piŋ ɛ lueel Garaŋ Deŋ Aguer wi̱i̱ bɛ mac. Ɛn wä di̱n wi̱i̱ bɛ lueel kɛn la tɛn kuan man, tɛn Manawul, Manawul kuan dun tɔw in thin bä. Whether taw fi Canada or Australia, America, or taw Juba tɛn, wala taw pan Muanjaŋ. Kuan dun tɔw in thin kui̱n Manawul kɛ rasal kɛn la tɛn wee. Ki a lueel, a ya lueel la, Garaŋ Deŋ Aguer in raan dian di toŋ di jal dɔŋ ma thin kɛn raan toŋ. Yɛn a wut duɔm thok kui̱ na laŋ ki ci rɔ lo̱o̱k kɛ lueel duɔk kɛ luɔk kɛ ya luɔk kɛ la luɔk kɛ la kɛn raan di. Na jal kɔc kuan di dɔk kɛ thok. Kɛ wut ma diŋ a wut kulɛ dɛ. Ti kɔc kuan di ti kɛ jal nyaay kɛnɛ thiok ci ji̱ kɛnɛ luɔk kɛ rɛ wut daay kɛ wut dɛ. Wut dɛ wut wut mi da wut. Ka̱ŋ la ka̱ŋ wi̱i̱ bɛ lueel. Ka̱ŋ kɛnɛ. A wut kpɛc kɛ ta̱thin kɛ a riak kɛ wä ri̱i̱c ti. Kɛ kɛ a ci mat. Inu ku bi wär kɛn bi kɛ nɔk. Rin kɛ kɛ lo̱k kɔc dui̱r a ci ba lo̱k disturb kɔc dui̱r a näk kɛ. Na leŋ mat kɛ wi̱c bi kac kɛn bi kɛ nɔk kɔc dui̱r kɛn. Ŋɛk wi̱c ŋɛk luel wa ba nɔk, luel ŋɛk wa ba nɔk, luel ŋɛk wa ba nɔk. Kɛ ka diak cik mat i̱ luel näk ku wär kua. Na leŋ mat i̱ la näk ku wär kua. Kɛ yen a ci luel raan bu wur a. Ŋɛk wa kä finally. Wa gua gua ja tɔk thok. Wec du ti wä bel jɛ kɛ rot ta̱a̱ da tuc tɛ. Kuɔn wär ba wär kun nɔk. Mɛ ma raan ti kakɛ jal det. Wulɛ kɛ cuk jal det jakä ben lu ta̱a̱ sɔpɛ pɛy ki cikɛ wur kɛn cikɛ kɛ nɔk cik ben man a pɛy. Raan ti wur nɔk cik ben man a pɛy. Riel riel raan ti kɔc yi te pɛl wek Garaŋ Deŋ Aguer ben dɔm ku ci wek kɔc a wul ku ca wuɔ loc. Ku ti wek kɔc wek rieny kɛ ci mi wek kɔc ren wek wuɔ di ku loc media kɔ loc ren ɛ lɛ po ma rot kɛ kɛ yi. Na ci wek ma rot kɛ wek kua ci kɔŋ biɛt ben. na sijin ku biɛt kä. A wä ki wa jazin wa mɛ sijin kɛ gɛn. Mɛ kɛn mɛ a go̱r wa idɔŋ wei wa mɛ sijin kɛ gɛn. Kɛ mɛ ma kɔc dit. Kɔc dit kun ki a ilɛ kɛ thok. A bak jal det wei. Ɛ jɛ nan in go̱o̱rä bä cuɔp in wɛ̈ɛ̈n ma bɛ kulɛ päthuru kä yɛn nuɔrä kɔ yɛn nuɔrä dɔŋ ti kɔn kɔ thuk ja̱a̱n kɔ nɛy ti ŋuan kä yɛ. Ca thuk ja̱a̱n ca yɛ ŋäc yɛ kɛn. Bɛ päthuru kä yɛ. Kɔ raan na mi kuec kɛ thuk. Thuk gɔm ruac kɛ nɛy ti kä ŋa̱c jɛ bɛ päthuru kä yɛ. Cɛ pɛn wä nɔ. Bä wä kä message kä ti latdä. Ja̱a̱ŋ ba Warap, ja̱a̱ŋ dee ja̱a̱ŋ Northern Bahr el Ghazal, go̱rkɛ ɣöö ba diɛɛdiɛn ba yiɛn. Wur in di̱i̱t in cɔal ɛ Gäräŋ Aguɛrɛ mi go̱rkɛ ɣöö ba yiɛn. So kɛ ɣöö kɛn cikɛ ruac in dhɔl, kɛ dhɔl ti kulɛ ruac ti, kɛ dhɔlkiɛn. Ca kulɛ wen ɛnɛ kɔn ɣöö ba raandan diɛɛdan ba yiɛn. Ŋuanɛ ɣöö kɔn ŋuɛ̈ni diaal banɛ wä ciëndɛ, ba kɔn wä yiɛn kɛ jɛ kɛɛl kɔn gaat a wi̱i̱ diaal. Ca diɛɛdiɛn, ca bi nhök yiɛn ɛ kɛn. Ca diɛɛdiɛn, ca bi nhɔk ɣöö ba yiɛn ɛ Kiir. Kɛ ɣöö jɛn cɛ lar kumɛ yɛ jiɛk. Cikɛ wee ŋa̱r a wi̱l pua̱nykiɛn ɛ ɣöö ba diɛɛdan ba yiɛn. Kɔn ŋuɛ̈ni gat ɛmɛ comedy, ɛn ɛ comedy. Cɛ lar ɛ ɣöö diɛɛdan ɛ ɣöö ba yiɛn. Bɛ kula wee guic yɛ kɛ diɛɛd nuɔ̱ɔ̱rä mi nani ca yiɛn. Ca nɛ bi nhɔk kɔn jɛ a wi̱l. Jɛn message go̱r bä cuɔp kä yɛ. Ɛ kɛn ni diɛɛdan ca nɛ bi nhɔk ba yiɛn. Ba kulɛ wä humiliate ci mi ca diɛɛd nuɔ̱ɔ̱rä ca humiliate kä kɔn ŋuɛ̈ni ta̱nɛ thi̱n. Kɛ kɔn ŋuɛ̈ni ti cɔti ri̱c thi̱n lap ŋuɛ̈ni ti cɔti. But ca nɛ diɛɛdan ca nɛ bi pal yiɛn. Ɛ cäŋ jiäk kɛ Gäräŋ Aguɛr ɛ cɛ raandä. Gäräŋ Aguɛr ca bi nhɔk wä ba yiɛn. Kuɛ alɛ gul nɛ nhɔk kɛ di̱tkiɛn. Kɛ nɛ kɔak kɛ di̱tkiɛn. Kɛ di̱t kɔak kɛ ŋuɛ̈nɛkiɛn. Kɛ di̱t ca ŋuɛ̈nɛkiɛn kɔ. Gäräŋ Aguɛr. Cɛ bä ruac kɛ kɛ dhɔl. Ɛ wä nɛnɛ ŋän video ni ca bi luäŋ kɛ play kɛn diaal. Kɛ wä yɛn bä cia la ta banɛ lakin mi go̱rɛ jɛ bä kɛ play kɛn diaal gɔ̱rɛ ŋä ku kɛ play wä nɛ mɛ bä kɛ bɛ nyɔ play video min dee kulɛ yɛn ɛ Gäräŋ Aguɛr kä Gäräŋ Aguɛr. Cɛ dhɔlkiɛn cɛ kɛ bi nyɔɔl luee yɛn cuɔrɛ kuëth kä social media kä cuɔrɛ gak. Pan ɛ walɛ mɛ nin kɛ ja̱a̱ŋ Malual diaal nin kɛ dhɔr nin kɛ thuk duëël thuk rɛɛ a Gäräŋ Aguɛr. Ɛ kɛn ram mɔ bi Gäräŋ Aguɛr bi ɛ gɔɔm ɛ bi bɛn ɔ. Cikɛ wä ma dec nɛ kiɛn ma dhɔlkiɛn. Ɛ kɛn ram mɔ bi Gäräŋ Aguɛr bɛ bɛ naŋ kɛ nɛy ɔ. Ba kɔ duay mac. La buɔ̱ny Jubɛ dɛ pa̱ny cɛ ril. Cikɛ wä ni gara wi̱l diaal. Ca lan ɛ jɛ yan kɛ ma raan mu mɛnɛ mɛnɛ, ɛ jɛ yan kɛ, ma raan lo̱ nɛ kumɛ jɛn, ɛ jɛ yan kɛ, kɛ ɣöö jɛn nɛ jɛn cɛ na kɔn lo̱, ɛ jɛ yan kɛ, kɛ ɣöö bɛ mɛ tëlɛl, ɛ jɛn ɛ kulɛ wiɛkɛ nɛ kä social media mɛ yan kɛ di̱t kɔn. Na gar wec, lam puɔ̱ny ni mɛ yan kɛ, jɛn ɛ kulɛ wiɛkɛ nɛ kä social media. Garɛ na nɛ kɔn kä ca yɛn, garɛ ba nɛ kɔn yɛn. Ɛ kɛ yan kɛ ma go̱rɛ kɛn wänɛ kɛn, kä ja̱a̱ŋ kä tɔn, ja̱a̱ŋ a wi̱l, ja̱a̱ŋ a wi̱l. Ti lec nɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ŋuan. Leny nɛ kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ŋuan. Cikɛ ŋɛɛny. Ca wä wutdiɛn ca naŋ ka̱n naŋ a Gäräŋ Aguɛr ruacni mɛ ka gɔɔ. Kä ma kɔn. Nuɔ̱ɔ̱rä denɛ pal yieen. Denɛ wä jɛ jiäk duundɛ. Ma kɔn. Denɛ jɛ pal yieen. Denɛ wä jɛ jiäk riɛkdɛ. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö kɔn. Thi kɔn mi yɔalɛ wun nɛ nhɔanɛ rɔ̱dan. Nhɔanɛ rɔ kɛ lɛp. Nhɔanɛ rɔ̱dan kɛ lɛp, lɔɔrä kɛ lɛp, kɛ ruac kɛ lɛp. Jɛ nhɔanɛ rɔ̱dan. Ca rɔ nhɛk kɔ ba rɔ support. Wala wä ga̱a̱n ram mi mɔ comedy. Ɛn ɣöö Gäräŋ Aguɛr mi wiaa gɔɔ kɔn ɛ ba rɔ niɛn. Kɛn diaal ni̱n kɛ thuk duël Gäräŋ Aguɛr kɛn dhɔl diaal. Ɛn Gäräŋ Aguɛr jiön kɛ wiaa ciën kun ya jiö ciën ɛ bi wä. Ca wä ko̱o̱r rɔ pi̱i̱ kɛ nyuur. Ma tujarkiɛn, ma dhubatkiɛn. Ca rɔ ko̱o̱r pi̱i̱ kɛ nyuur thuk dhuaar Gäräŋ Aguɛr. Derɛ wä kumɛ. Derɛ wä Kiir kä ca warɛga gɔ̱r a dut nɛnɛ Gäräŋ mɔ yian jɛ a gɔ̱r mɛnɛ Kiir Gäräŋ garɛ mɔ ba yiɛn. Dekɛ wä ŋarä Warap. Kɛ ŋarä Nuäri kɔn a but kɛ guer ɛ kɔn nɛ Kiir na lo̱l gar kɔ dekɛ wä. Jubɛ dee thi raan ɛ walɛ mɛ. Jubɛ dee thi raan. Jubɛ walɛ mɛ dee thi raan. Te di Juba te liep liep. Ɛ ruac ni mɛ Juba te liep liep na thiaŋ kɛnɛ walɛ mɛ kɛnɛ bakä mɛ te pan Juba te liep liep. La cier ba Mayor kɛn garɛ Bar Gadhɛl. La cier ba Mayor kɛn garɛ ɛn garɛ Warap ca gak ni pa̱nykiɛn. Cä kueth kueth nyam yualɛ ɛ nyam mɛmɛ ɛ a kuacɛ. Te pa̱ny gaŋ ɛn rɔ̱diɛn ɛ pa̱ny garɛ Warap. Kui̱ ɣöö ca lo̱ ɛ garä a wil ɛn ɣöö ba diɛɛdiɛn ɛ ba yiɛn. Ma kɔn dee thop ni dee na naŋ ni kɔn wa dee thop. Gäräŋ a guɛr cɛ ŋunyɔ lat. Mi kua lo̱ ja̱a̱ŋ kä jɛ. Cɛ lar cɛ na jiön nɛnɛ. Nuäärä. Nak kɛ rɔ kärɔɔdiɛn ken ni kɛn cäŋ näk ni kɔn ja̱a̱ŋ. Ca nɛ jiök garä kiɛn ni kɔn tɔ̱ thiathin na gat ɣöth ma̱a̱cnä na kun puɔ̱cnä gat kɔn tɔ̱ thiathin na gat tɔ̱ dicnä. Ca nɛ jiök kɛn nɛnɛ nuäärä ti kɔn te dhɔra thɔŋ ami dhɔra tɛkɛ liɛɛl kä dhɔra tɛkɛ daap kä dhɔra tɛkɛ kuan. Mä ca nɛ cap ti kɔn ca nɛ kɛ juɔc. Cia kɛ juɔc kɔn ca nuäärä ti kɔn lar garä nuäärä la liɛŋɛ jɛ gɔaa ni lar yɛ ti lar garä nuäärä. Muaŋɛ kɛ thäm. Lar garä nuäärä kä Jubɛ. Kuɛ jɛ la̱r jɛ Gäräŋ a guɔ̱r kuɛ thik rɛt ja̱l ɛ ka̱m raar jɛ lo̱k kä jɛ ja̱a̱ŋ mi la kɛ ni wä ba yiɛn. Cɛ wee kɔn ca kɔ bi jiök garä nuäärä ti kɔn tɔ̱ thiathin. Ti kɔn te kä Jubɛ. Na kun puɔ̱cnä. Na ko̱o̱r ruaanä. Na tut kɛw kɛ luaanä. Garä diaal ca kɔ bi jiök yɛn a dhɔn nuäärä mi nan tɛkɛ jath tɛkɛ ɣöö yɛl. Kä dhɔn nuäärä tɛkɛ kuan. Kä dhɔn nuäärä tɛkɛ ti nyin gɔw. Yɛn na kɛ ca ti kɔn juɔyɛ kɛ mi wiaa kä juɔc banɛ daap kulɛ wä tɛt kɛnɛ ɣöö yɛl bia tɛr free yɛn ja̱a̱ŋ. Ba kɔ kulɛ cam ba kulɛ mi̱th bia kulɛ mɔyɛ. Lap ɣöö näk cie muɔɔrä. Lo̱l gar kuɔth. Ɛ jɛn ɛ kɛ nak kɛ ŋa ja̱a̱ ba kɛ juɔc. Ɛ wur i̱ cɔal ɛ ko̱o̱r ruɛ̈ ɛ lak ti kɔn ba kɛ juɔc. Ɛ duɔth guer ɛ ŋa wäär ba kɛ juɔc. Ɛ gar yal ɛ dinäy. Ɛ jɛn ɛ lɔw ti kɔn ba kɛ juɔc kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k. Wänɛ mɛ ji̱ käny ɛ tha̱a̱ny lap ga jiö wänɛ mɛ. Ɛ gar weth ma juɔc kɛ nɛy ti kɔn ko̱ ba ku te kuan i̱ ba kɛ jiö. Bia ku lɔ ka̱m raar bia ku lɔ cɔl ɛ kumɛ. Lakin bia kɔ ka̱m raar yɛn bia ku lɔ bä muc thi̱n. Ɛ plan diɛn lɛl kɛ nɔ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ Kiir. Juɔcɛ kɛ nuäärä ti kɛ lɛn ɛ kiɛn bo̱o̱kɛ. Ɛn kua bo̱o̱n ɛ kɔn bo̱o̱kɛ nuäärä ti. Juɔcɛ kɛ. Mi wiaa kɛ wä juɔc. Bi lɛn. Bɛ kul duɔth kɛ kɔ. Kɔn ɛ lol gar kuɔth nɔ kɛ nath ko̱o̱r ruɛ̈ ni ba kul duɔth kɛ lɛn. Na pa̱a̱r kulä. Ba kɔ lɛn kulɛ cam. Ci Gäräŋ a guɛr ciɛ nuɔ̱ɔ̱r raar. Cɛ nyuɔ̱th naath. Ɛn wä nɛnɛ mi cakɔ lat kä mi no̱ŋ kɛ nɛ kɛn garä kun. Kɔn jiökɛ nä kɔ nɛ garä kun bia nä nɛ kɔ. Kɔn kakɔ jiɛn kä Bar Gazal bakɔ yɛ bänä. Lakin garä kun cakɔ jiök bia nä garä. Garä kun cakɔ jiök bia nä cap juɔyɛ kɛ. Biakɛ juɔc ni thɔŋ, biakɛ juɔc ni kui̱ yiër bi dhɔr bɛ duɔth. Bɛn bia dhɔr kulɛ bɛ cam. Bia kul tɛr bi nɛ kulɛ cam tëë bia nɛ kulɛ amuɔyɛ. Ko dhɔr tɛkɛ kua. Mi wun ɛ kɛ tɛr nhiamdiɛn nɛ muathini ni kɔn bakɛ ŋiɛ kɛn bakɛ jiök ŋu tɛr ɛ nyin kɔmɔ. Kä ba wä yakɛ tɛr ɛ lo̱r kä yakɛ tɛr kä yakɛ tɛr gal wuth kä yakɛ tɛr ɛ ko̱r yakɛ tɛr ɛ tut kɛw. Kuɛ kɛ lɛ juɔc. Ana kɛ lɛn. Bia lɛn kul tɛr. Lap ɣöö cɛ wee mi näk yɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Liɛŋɛ jɛn ɛ walɛ mɛ. Nɛy ti kɔn te ti pa̱kɛ piny. Kä ba kɔn bo̱ ni mɛ pay bo̱ ni kɔn ɛ. Nɛy ti kɔn ca wä tha̱a̱nyɛ kɛn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn ci tha̱a̱ny ti ca signature yɛn cia jɛ. Garä ti kɔn cia signature yɛn cia jɛ kɛɛliw cikɛ tha̱a̱ny. Kɛn gaat ti lar kɛ wä nɛnɛ. Na kɔn cuɔr a lɛ̈ɛ̈c nä a bo̱o̱ jɛ. A rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛ bi nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ bar. Ba kɔ lɛn kulɛ wä jɛ. Bia lɛn kulɛ tɛt. Bia kulɛ muc mi cam ni yɛ. Na kun puɔ̱cnä. A jɛn ma thiec in di̱i̱n ba bɛ kam yɛ. A jɛn i̱ ca ku lo̱ ja̱a̱ŋ ca Gäräŋ a gɔr ji̱ ko̱ŋ la di thik rɛt ɛmɔ bä. Kä thik rɛt te nuɔ̱ɔ̱rä te kɔn kɛɛl ba kɛ lo̱ nuɔ̱ɔ̱rä kiɛn. Kɛ ɣöö thik kɔn ban lɛ jɛ. A jɛn thik rɛn nan ca dee yiɛn nɛ Gäräŋ a guɛr mi ca kulɛ lo̱o̱k ŋuɛnɛ kiɛn. Ca lo̱o̱k ŋuɛnɛ bar kɛ dhɛl ɛ ɣöö Gäräŋ a guɛr ca bi yiɛn. Cikɛ wä ciëndɛ ca wä gaŋ ɛ kɛn. But cia bi ŋa̱c kɛ nak kɛ kɔn cia yɛ ŋa̱c. Kɛ garä kɔn ca lɛndan ca kɔa ca kɔn kɔa. From today bi te ŋäc mi gɔaa kä ɣöö garä ca kɔn go̱o̱r kä lɛn nuɔrä. Ca cap nuɔrä ya go̱o̱r kä yɛn cap ti kɔn tia̱a̱t ɛ cieŋ kuɛl liŋ ɛ message mɛ. Ca tɛɛr ni duŋ ca bok ɛ duŋ a i̱ ɣöö. Ca yɛ bokɛ duŋ White Army. Go̱rkɛ ni dhɔr, dhɔr ca kɔak garɛ. Dhɔr ca kɔak garɛ. Ti te kä Jubɛ. Siasin kuala bɔnɛ kɛ siasin dhɔran ca kɔak. Dhɔran ca kam ja̱ŋ. Ca ja̱ŋ jiön nɛ kɛ in cap juɔc kɛ. Jɛn kuala juɔc kɛ kɔn ja̱ŋ. Kä jɛ la bol nyi thilɛ. Cäŋ mi wiaa jiɛ, mi wiaa jiɛ, jiɛ, jiɛ dɛl waŋ jɛ. Ko mɛ a kam kɛ a kɛ jiön na kɛ in cap thil ram bikɛ thiec. Ɛn tääri mi ci mɛr kɛ ma kulɛ wee nɛnɛ ca cap ca na. A jɛn kukɛ la wiee ko bi ja̱ŋ bä rɔ kuɛ bi ja̱ŋ wee ciɛ ŋän bikɛ jɔɔc ciɛ mi kɛ jɔɔc kä Gäräŋ a guɛrɛ. Mi lo̱k kɛ kɛn garä mi gɔ̱a̱r kɛn ɛ warɛga kɛn. Lo̱k kɛn ɛ ɣöö bikɛ jɔɔc. Mi lo̱k kɛ garä mi gɔ̱a̱r kɛn ɛ warɛga nanɛ kɛn. Lo̱k kɛn ɛ ɣöö ci Gäräŋ a guɛrɛ cɛ kɛ expose. Ci Gäräŋ a guɛrɛ cɛ kɛ lat. Cɛ garä cɛ kɛ expose kä wä nɛnɛ. Cɛ kɔn garä tekɛ itifakiya kɛ kɔ piny kɛ kɔn ja̱ŋ jiök kɛ kɔ, nuɔrä juɔyɛ kɛ. Ba kɔ lɛn kulɛ jiɛ. Ŋäni ca riɛŋ a in te di. Ɛn ya riɛŋ a in te di garä. Ɛn ya riɛŋ a. Ba rɔ lɛ nyɔk wen ɛnɛ yey ɛ mi nɛ ɣän ɛ yɛ kui̱c nɛ yɛ. Ba rɔ lɛ nyɔk wen ɛnɛ ɛ garɛ kɛ nɛ kɔn. Ŋa̱cnɛ kuran kɛ ja̱ŋ nɛ wal tɛ thi̱n. But ci ja̱a̱ŋ kuɛ a ŋa̱c kɛ ni ci wä puɔ̱nydiɛn. Ca kɔl a thuɔ̱k kɛnɛ Gäräŋ a guɛrɛ ɣöö nɛy ti kɔakɛ yɛ. Kɛ garɔkun te kä Jubɛ. Nɛy la̱r kɛ bakɛ yɛ bo̱ kä ba yɛ bo̱ Uganda. Kɛ nɛy te kä Jubɛ ni yɛn ɛn kuën yɛn cia jɛ. Kä social media ca gɔ̱r. Mäni Uganda cɛ lar ɣöö la na ram mi te kuän bi juɔc kɛ ɣöö la na dämuɔr. Kɛ ɣöö bi kulɛ survive. Yɛn nuɔrä min bia ŋa̱c mi kulɛ ruac ŋa̱c yɛn walɛ mi kualɛ käm ni yɛ video ti kɔn kä kɛn wian ti kɔn. Ɛ ɣöö bia ŋa̱c yɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛn garä kɔn kɔn. Jiɛk leny ni ja̱ŋ kɛn. Na par kulɛ. Na par kuɔl waŋ leny ni ja̱ŋ kɛn kɛ jiɛk. Kɛ lo̱wdu kɛ ɣöö ji̱ nuäär lo̱kɛ ji̱. Kɛ lo̱w mi lɛl a wä nhɔk ni ja̱ŋ kä ji̱. Share jɛ video, share jɛ video. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ cop piny kɛnɛ kɔn te ni̱n ti ba jiɛk kɛn run kä South Sudan kɛ ba jiɛk kä Kenya run. But yɛn ji̱ Australia ci yɛn ɛ nɛy ti 130, no. Yɛn ji̱ Australia nyin ni te Australia nyin 130. Ci a dee bi nyuɔ̱ɔ̱r mi yɛn 130 kä te ni yɛn jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱ Mɛrkɛ mɛ kɛl länä. Kä bɛ nyɔk a luɔ̱c in video mɛ. Yɛn ji̱ Australia cɛ gɔaa kɛ yɛ ruac mɔ kä ɣöö ciɛ na la moc support mɛ yɛn ji̱ Europe ti a jɛn cɛ gɔaa kɛ ciɛ na la support. Ŋän cä ŋän busy mi mamä mual dial bä ra la moc yɛ kɛ thäm. Kä mi ci Galuk bä ra bɛ bä moc kɛ thäm mi cɛ ɛn ɛn cäŋ moc a la mɛ kä cäŋ bä ra gal kui̱ ɔ ra bɛ moc kɛ thäm cäŋ lial ɛ wä. Bä raan moc kɛ thäm bä thäm dee bɛ kueŋ kä bä support dee bɛ thop kä bɛ share in video ko bä jɔy ni walɛ wä ca share. Ci bum ni wä cɛ nyuur cɛ guiy kɛl in video la wä share jɛ. Ko bum ni wä video cɛ share kä bum ni wä cɛ raan cɛ moc kɛ support. That's the most important. Cäŋ ciɛ bi tim video kɛl in kä ci support wä ciɛ thop. That's the most important. Min dee lar yɛ. Nɛy di nak kɛ kɔn. Tëë bokɛ na kä Nasir, bokɛ na kä Kobɛ, bokɛ na kä Maiwut, bokɛ na kä Jidhirɛ, bok ca gaat ŋuɔ̱t rɛy gan wäär, ca na ŋuɔ̱t rɛy kɛn, rɛy lɔkä, ca na bo̱o̱r rɛy lɔkä. Nɛy ti la̱t kɛ jɛ kɛn. Kɛ gaarä kɔn. Bia kulɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ni la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱rä kɛ gaarä kɔn kɔn ji̱ pemɛ kä yi̱th. Thilɛ raan Bentiu mɛ ci thany kä warɛga nan ca thany. Thilɛ raan Bentiu mɛ ci thany kä warɛga nan ya thany. Mi a lar ni nɛ ba nuɔrɛ, o nuɔrɛ nakä kä kɛ tiɛr thilɛ raan Bentiu mi thany. And let me make sure lar yɛ thuɔk dhol bulä kä kɛ thany. Bul kä kɛ thany. Let us be honest. Ko la kan raan cuɔnɛ. Ŋän dɛŋ cä raan mac kɛ cuɔnɛ mi yɛ duɔ dui̱r bi jɔ ciɛ dui̱r. Ma Bol, ma La, ma Thiaŋ, ma Gawar, ma Gajo, ma Gaja, ma Gagwaŋ. Ɛn raar kä thuk duël ɛ kɔn. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r dui̱r bi jiɔŋ a yi duɔ̱ɔ̱r dui̱r. I don't play games. Nɛnɛ ci Bul cikɛ te cuɔ̱ŋ thi̱n ka tha̱a̱nyɛ kɛn kɛ kɛ tha̱a̱ny kä ɣöö nɛnɛ. Ɛn ɛ nuɔrä mɛmɛ ɛ wɛ anakɛ nuɔrä kɛ yieth ɛ bo̱o̱kɛ. Kɛ kɛ tha̱a̱ny ɛn garä Bulä. Kɛ kɛ tha̱a̱ny ca tha̱a̱ny lo̱o̱kɛn. Wä ba gat kiɛn bo̱o̱ ca lo̱o̱kɛn garä Bulä. Wä ba na bo̱o̱ ca lo̱o̱kɛn. Biɛ jiɛn nɛnɛ. Par Kol cɛ tha̱a̱ny ɛ La. Biɛ jiɛn nɛnɛ cɛ tha̱a̱ny Gawar cɛ tha̱a̱ny. Na duɔth guenä cikɛ tha̱a̱ny thi̱n. Na wur mi a lɛ da ko̱o̱r ruɛɛnä cikɛ tha̱a̱ny thi̱n. Biɛ jiɛn gat ti kɔn in cua lɛ gat ji̱ käny wänɛ mɛ gat lɔkä cikɛ tha̱a̱ny thi̱n ci di̱t na tha̱a̱ny kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Biɛ jiɛn wänɛ mɛ ci wur in cua lɛ gat wä ma cɛ tha̱a̱ny. Kɛ wur in cua lɛ gat mɛ cɔny a nyuɔn bany luaŋä ciötdɛ. Cualɛ di ko jɛ la pal ciötdɛ wec ko cä jɛ la guɛy cɛ karama siasi la ŋa̱c ni jɛ. Ɛ gat mi go̱rɛ mi a lɔcɛ te ni mi̱eth thi̱n. Lam Buth, Lam Buth cɛ tha̱a̱ny thi̱n. Nɛnɛ cɛ tha̱a̱ny thi̱n ɛ Lo̱r Gar Kuɔth. Kɛ ni Ethiopian ba duɔl ŋuan kɛ mi tekɛ thi̱n. Ɛn garɛ yith ko kɔn cuath ɔn garɛ kuɛ yiër. Canɛ tha̱a̱ny thi̱n kɔ cikɛ tha̱a̱ny thi̱n ɛn garɛ kɔn diaal. Ɛ run. Banɛ go̱r canɛ kɛ bi bɛl ɛn garɛ ŋu canɛ kɛ dee bɛl ɔ. Nääkdan ɣä ba kɔn böök kɔn gat rɛy Jazira kä Pangak te Par Kol kɛ te thi̱n. Gat rɛ kɔn diaal tekɛ te thi̱n. Ɛ ɣöö ba na ŋɔ̱r kä yio̱t te duɔth guiet te te thi̱n kɛ Nyawulaŋ kɛ kɛn gat rɛ diaal ma tho̱o̱c cany tekɛ te thi̱n ɛ ɣöö ba na wä ŋɔ̱r kä yio̱t. Ɛ ɣöö ba na ŋɔ̱r rɛy lɔkä te di̱t na tekɛ te thi̱n. Te wur in cua Riɛk Ga̱a̱c Kok te te thi̱n te thiath thi̱n lɔkä te kɔc rɛy kɛn diaal tekɛ te thi̱n ko̱ la duɔl na thun duëlä. Ɛ wä ba ji̱ känyä ba kɛ bo̱o̱k cluster bam. Te ga̱rä ji̱ käny tekɛ te thi̱n. Run kɛnɛ muɔlä bi yɔr ya kɛ gar wuth ɛ wä dämuɔr kɛ gar muɔl len kɛ gar waydu. Ala wä maar yɛn ca ni ti ca nä ci kɛ par wei. Ɛ ɣöö bi ko̱o̱r wia bia ruac yɛn ɛ ko̱o̱r wia kä bia ruac yɛn ɛ wur yɔal ɛ Par Kol bia ruac yɛn ɛ very friendly ji̱n ɛ dämaar. Kä ca na bot te na rɛy pi̱n kä Jazira. Bi wee duɔth guer ɛ dämaar kä ca na ŋuɔ̱t kä yio̱t. Bi wee Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛ dämaar ca na ŋuɔ̱t rɛy lɔkä ca na nä rɛy lɔkä. Mɔn ci ku jɔɔy in thuɔ̱ɔ̱. Cä ŋakɛ jɛ kɛn lar a ja̱ŋ. Cɛ la dɛn tɔŋ ni ca ai la na dɛn tɔŋ ni nyin ji̱ raar tɔkɛ nyin ji̱ raar. Kör kɛ la no̱o̱ŋɛ ji̱ raar kɛ ruac ni kiɛn ji̱ raar kɛ ji̱ macakil ni no̱o̱ŋ kɛ raar kɛ tɔn ca ku la nɛn ja̱ŋ ni rɛy diɛn ni ja̱ŋ wur ya lɛ garɛ garɛ ŋa guɛr. Mɔmɔ ni ja̱ŋ ni rɛn bar kɛ dhɛl jɛ ni garɛ jiök ni kɔn na ni juɔyɛ nɛ kɔ ku dhɔr a tɛkɛ liɛɛk ku dhɔr a tɛkɛ daap ku dhɔr a tɛkɛ kua juɔyɛ nɛ kɔ ku ba dhɔr ba kɔ kulɛ jiɛ ba nɛ kulɛ tɛt. Ba kulɛ wä tɛt ɛ kumɛ. Ba kulɛ wä juc kɛ kumɛ. A cap na Lo̱r Gar Kuɔth ni. Cap na ko̱o̱r wɛɛni. Garɛ kɔn diaal te rɛy siathin diaal te rɛy. Accept garɛ Bulä. Ka thany wä dhɔr yɛn ba bo. Accept garɛ Bulä. Ka thany kɛn dhɔr yɛn ba bo. Garɛ kɔn cikɛ thany. Kɛ run ba run ya bɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri a banɛ kɔ bɛl kä canɛ bɛl ni ti kɔn ca dola rɛ kɛn. La bo ji̱ bin ti yanɛ kɛ woc cɛrɛ mi yikɛ nuɔrɛ mɛ wa mɔ abɛ dɛ ɛ Nuer conquer, Nuer conquer si alɛ na aga kɔn garɛ kɔn ni kɔn tanɛ page kɔn ni kui̱ kɔn dial canɛ yɛl Nuer conquer, Nuer conquer kɔn ji̱ bin ti yi te kɔn kɛn. Nuɔr derɛ Pangak kɛ Lɔw kɛ Jikäny. Kɔ da̱ŋ diɔk dee ji̱ bi tiɛw cikɛ la nuɔrɛ. Kä ca duɔl dol, duɔl dol ɛ kɔn cuɔnɛ da̱a̱n met cuɔnɛ kac kac inɛ duɔl ɛmɛ ci ji̱ bi tiɛw thi̱n te ni kɔn thi̱n. Ti jɛ lanɛ jɛ ni kɔn ɛ kɛ nakɛ ɛ kɛ juɔckɛ derɛ ni kɔn derɛ garɛ kɔn tɔ thiathin kɔn. Thiŋ a gem kä raan, thiŋ a gem ɛ kun puɔy, thiŋ a gem kä roth may, thi la denɛ thuɔk. Thi ram gem ɛ jɛ kä kɛ, thi lɛ mɛ go̱o̱rä kä kɛ. Thi mɛ go̱o̱rä kä ko̱o̱r, a thi mɛ go̱o̱rä kä wurial duɔth gueth, thi mɛ go̱o̱rä kä ŋa. I'm an independent man. Lakin lɛn thuɔ̱ɔ̱r gɔaa nɔ ba lat. Mi nä kɔn, nä kɔn garä kɔn. Cäŋ ni ciaŋ la diɛw ni jɛ ni ciaŋ kä maluma ni ciaŋ bäkɛ. Ɛn tɛt ja̱ŋ ni raar ja̱ŋ la la Philip Aguer go̱rɛ jɛ kä social media bia jɛ ruany cɛ lɛr. Lo̱k kɛ guarantee jiök kɔn nɛ bo nɛ juɔc nɛ kun bia banɛ dhɔr kulɛ wä clean bia kulɛ wä thi̱n yɛn ja̱a̱ŋ dhɛn bia kulɛ moc. Lɛr a gar. Jɛn message bab la yɛn mi ŋar nan ni wɛn diaal kɔn bab la ri yɛ message kɛ wä nɛ gar kɔn. Ɛ kɛn ina kɔn kɛn. Ŋut ɛ bä ruac thi̱n run, bä ruac thi̱n muɔlɛ, bä ruac thi̱n kɛ juɔk ma kɛɛliw. Ko duɔɔr ma ka liɛŋ lɔcdun yɛn a ciɛ la liɛŋ a yɛn wärä ma ka kuën yɛ gɔaa raan kɛ cokɛ. Amäni gua̱a̱r nan in bä duɔɔr thi̱n ciɛ la nha̱a̱. Nuɔɔr tëëkɛ kɛ waŋdɛ. Ɛ ruɔ̱n na̱k kɛ ni kɔn ɛ garä kɔn canɛ jɛ liŋ. Kɔn ɛ ba nɛn ɛ waŋdan. Maar kɛ kɔn kɛ nɛ kɔn banɛ pi̱i̱ thany banɛ gɔw. Ɛn tɛ̈dɛ mi jɛ tëëdi. Jɛn ɛn cɛ jɔɔy. Ɛ ɣöö col thɔn ba lo̱o̱ jiɔkɛ ni jɛ garɛ ji̱n ɛ bo̱o̱ni kɔ bo̱o̱ni kɛ nɛ kɔ jo̱o̱ykɛ. Kɛ ɣöö ba dhɔr kulɛ wä kuany. Ja̱a̱ŋ te kɔn te ja̱a̱ŋ kɔn jiɔkɛ ni kɛ garɛ na. Bɛ jɔɔy bä mɛnɛ 2013 dɔ̱ŋ a plan bä kä garä nuɔ̱ɔ̱r ca kä jiö ɛn a nuɔ̱ɔ̱rä kä juɔyɛ kɛ kɛ ɣöö ba kul te guam mi̱th kɔ mi te kɔ yɛ kɛɛl banɛ jiɛ bä thim ci bi jɔɔy. Thilɛ mɛ li riɛm ran ca tɔw. Mɔyɛ kɛ thɔm riɛm ran mɔyɛ kɛ final thɔm riɛm ran ca tɔw riɛm ran ca la bath a baŋ. Riɛm ga Nasir tëë ca nä tëë ca bo tëë ca waŋ. Riɛm gaat ji̱ käny diaal tëë ca nä tëë ca waŋ. Riɛm gaat Pa̱a̱n Gak tëë ca nä duel walɛ dan tëë ca nä ti ci gua̱l dan la rɛɛdɛ walɛ mɛ cɛ bi wä piny baaŋ. Riɛm gaat lɔkä tëë pay nä cɛ ci riɛmdiɛn cɛ bi wä piny baaŋ kä te nä ma cäŋ wa riɛmdiɛn cɛ bi wä piny baaŋ. Riɛm nɛɛnɛ ti kɔn nɛ kɔn diaal kɔn i̱ ca nä rɛy nuɔɔrä ci riɛmdiɛn cɛ bi wä baaŋ mɔyɛ ŋä kɛ thäm riɛmdiɛn cɛ dɛmɛ rɔ baaŋ. Riɛmdiɛn cɛ dɛmɛ rɔ baaŋ. Ba te thi̱n kɔn a dɛ̈ɛ̈nä män ɔ ci thuɔ̱c jɔɔc. Ci nɛ bi päl. Bi nɛ te thi̱n män a thuɔ̱c ɛ jɔɔc. Mi nä gaa nɛnä kä nä manä nɛnä kä nä dɔɔŋ kä nä nyier kä joc na dhɔr. Ba ŋuam bi nɛ jiä kä bi nɛ rial kä nɛ kɔn bi nɛ te thi̱n rial dee kä. Ciɛ ŋän dɛŋ bä te thi̱n bä la ram kɛl kä nɛ ti kɔn bar cä lɔ jɛ dɔŋ kɔ bä la ram kɛl nɛ ti kɔn bar in wärä bar rial kä kɛn. Jɛn dee lar jiɛn nɔnɔ bä jiɔni yɛn nɛnɛ. Kuanɛ biɛt kuanɛ jɛ guic koci liŋ li̱th ca kɛ tɔ̱ŋ liŋ li̱th kuɔlɛ wen kɛ rɛ pɛ wen ram ɔ ciɛ ŋän ɛ ŋa̱a̱n ɛ dan ɛ ciɛ ŋän ɛ ŋa̱a̱n ɛ dan garɛ ni kua gɔrɛ warɛga kɛn ka nuɔrɛ nä. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c thuɔ̱k bɛ jɔɔc ɣöö näk kɛ kɛn. Kɛ ɣöö bi garɛ ja̱a̱n ci bɛ lar kɔn jiɔkɛ ni kɔn naath. Jiɔkɛ ni kɔn buɔ̱m ɛn ɛ bɛ rɔ kur cɔl ɛ yɛn kumɛ. Kɛn kuakɛ rɔ̱n ja̱a̱ŋ te di. Yɛn gat te kuɛl a buɔ̱n nɛnɛ yɛn. A yɛn politician. Politician kɔ biakɔ na bia gat kɔ na kɛn a man kɔ. It's okay. Lakin ba yɛ jɛ. Nothing will go to pass. Thilɛ mi bi thuɔ̱k mi bi wä ni bi rɔ pa thuɔ̱k. Ba kɔ thuɔ̱k kä ba kɔ thuɔ̱k dɛ ŋa̱c. Mark my word. Cɛ kɛ ji̱n par kul. I will come after you. Ŋuɔdɛ. I will come after you. Ci kɔ wee mëë danɛ cɛ ben after you. Cur na mɛrɛ cur na jiök kä Jubɛ wala dɛn tuaŋ. Ɛn dee wä käp ta pan dee nɔŋ kä Anterbul, Anterbul ŋuɔ mi di wä nɔŋ ŋä par kul. Bä ben kä ji̱ personal ŋuɔdɛ. Ko ci ŋä go̱o̱r personal liɛŋ kɛ nyin ku dial kä Jubɛ liɛŋ kɛ. But cɛ ka̱ny ni go̱o̱r ben kä ji̱ bä ben kä ji̱ personal par kul. Personal bä ben kä ji̱ ko mëë dan mi ca ŋä luee ji̱ Pa̱a̱n Gak ku par päl. Cɛ biɛt kä tɔt. Cɛ wä jɛ pal cɛ individual. Amäni ji̱ käny bä cä kɛ päl ruacnɛ kiɛn cäŋ gat ruth cɛ la kɛ cäŋ in kun cɛ kɛ ti cɛ kui̱n ji̱ Jubɛ ko ca ŋä jiɔ na gat rɛ päl kɛ. Gua̱thni kiɛn dial ma tut kɛw. Thil ram mi kueth kä thil ram mi gak kɛ jɛ personal. Na ŋä jɛ as a politic. A lat ni thuɔk yɛn a na yɛn. Lat ni thuɔk. But tɛt di mɛ cieŋ go̱r personal par kul. And I'm ready. Cɛ nhɔ. Anterbul lat di mɔ. Mɔ ji̱n bä dɛŋ wä käp kä America mɛ ka Anterbul bɛ wä nööŋɔ. My brother. Nɛ America mɛ ci constitution cieŋ ɛ gɔaa in then. I'm a veteran of this country. I'm a veteran of this country. Kɛl in go̱o̱r bi ŋa̱c. You joking with wrong person. Ruac jɛ kɛ ji̱ Juba lät kɛ ji̱ Pa̱a̱r lät kɛ wrong information about me. But ci ca diɛɛr thin. I don't joke, Parkul. Mark my word. Cɛ pay naŋ dundu serious. Anter Bul mi latdi mi kueer yala kɛ nɛn tɛdi. Anter Bul latdi riali jɛ kɛ nɛn tɛdi. Police, international police mɔ ji̱n bi ŋä bɛ kä bɛ riali jɛ kä. Luk kä America mɛ ji̱n bi ban luk bɛ ban bi luk kä America mɛ kɔn ji̱. I'm ready for it. Mi wä luk go̱r kä America mɛ ji̱n citizen, aŋän citizen. Mi wä luk go̱r bɛ ban bi luk. I'm ready for it. Kɛ you the one started. Second, ji̱n politician. I have to hang all bad thing on you ko ji̱n politician. Ka ji̱ wä kä politic. Mëë ki̱n wä kä politic ka mɛr kueth ni kä kueth cɛ lat kui̱du. Ji̱ Pa̱a̱r ŋa̱k diaal te wä ni ŋuth ram mi ka mɔ. Ko ka slip ka ŋa̱k ka na nä kɛn ba na nä. Kä kɛ mat ba nuɔrä wä nä. Ji̱n ci mat kɛ ɣöö ci na mɛrɛ bɛ yɛ luä and then ci na wä nä. Yes, I have to hang the cross on you. Parkul. I will come personal. Ŋa̱thɛ. Kä video ni kä diaal ti wa ben thin kɛ ji̱n Parkul personal. Please kukɛ record kä tɔwkɛ. Mɛn cakɛ bi delete. But ji̱n kukɛ record kä tɔwkɛ ku cuŋ bɛ ci cak bi la wala den tɔaŋ mɛ ca bɛ kulɛ den tɔaŋ no. Kukɛ record kä tɔwkɛ. Bä ben kä ji̱ personal. Take it or leave it. Ci moc kɛ warning. Kä ciɛ lar ji̱ nhiam nuɔrɛ diaal. Nhiam ji̱ Pa̱a̱r ŋa̱k diaal. Ka yɛ go̱r mëë dan kɔn kɔn ɛ ji̱ ban wä personal mi dan ɛ dee, lakin mi ci wä puɔ̱nydɛ personal ɛ, I take it Parkul. I'm a man like you. I'm a educated like you. I'm an intellectual like you. I'm a politician like you. Even I'm a educated like you. Ŋäc ŋä gɔaa mi wa Grace University mi ti ciɛn wä mi ŋut di kä la wi Lincoln. Kä University of Lincoln. You know me very well. Cä liaŋ rɔɔdɛ wä cä wä duel gɔɔrä cä gɔɔrä kɛ mi no. Cä gɔ̱a̱r ciɛ ji̱ thilɛ mi leny ŋa gɔ̱a̱r. Ni wee ŋa dee Mɛrkɛ mɛ kui̱ thuŋni ca dee nhɔk dee Mɛrkɛ mɛ. Dee Mɛrkɛ mɛ ci wä thuŋni kui̱ thuŋni ni. Kä thok jɛ ram leny ji̱ thok jɛ ram ni gɔ̱a̱r jɛ kä lat jɛ leny ji̱. Matdä kɛn da̱rä. My friend. Rɔ gak kä ram mi jiɛ. Ci rɔ gak kä ram mi jiɛ. Mark my word. Mark my word, Parkul. I will come and I will come. Ŋän ci ŋän bä rɔn bol. But bä nyin ku diaal ti kɔn lɛ ri kä Jubɛ ma jiɛ ku diaal bakɛ kam raar. Amanɛ nyin ti ci lat kä America mɛ ti ci lat kä gaat ku kä America ma gaat ku wä di ma gan gan ku bä wä personal. Mi gar nyaadu graduate yi ben. Mi gar nyaadu ci graduate kɛ last year. Ni nyaadu min diit mi cɛ graduate ci ben. Cɛ graduate ka high school ci ben. Mi gar nyaadu graduate ci ben. This year ci gar nyaadu diɛn ci rɛ nyɛn graduate. Nyaadu mi kulu kuɛ ani jɛ rɛ nyiɛt ci gatdɛ graduate ci ben. Gatdu la guili jɛ ruac ji̱ jɛ. I will come, Parkul. I will come. Ko ciɛ go̱r. Yɛn nuɔrä amani yɛn ji̱ Pa̱a̱n gak. Please. Palä kɔ kɔn pal. Mi da̱ŋ ɛn wä politician bɛ attack kɛ politic, bɛ attack kɛ wä te politic, but cɛ wä personal kɛ wa thin kɔn pal. Par jiäkä tɔ ŋäc tɔ. Käm ni kɛ raar. Cu dual. Jiäkä tɔ ŋäc tɔ. Käm ni kɛ raar cu dual. Moc rɔ kɛ video. Bi kam raar in jiäkä diaal cu dual. Latkɛ. Ɛn ɛmɛ jiɛ mɛ cä lat. Please ci allow. Latkɛ. Ɛn cärɔ lɛp kɛ media wä bä la raan media. Mɛ te mɛ jiɛ mɛ ŋäc yi kui̱dä. Please ben ji̱ raar lat tɛ den tɔaŋ. One, two, three. Tëë ci kɔ la̱t kä ti la̱t in tɛri. Please. Can pɛn thi̱n. Yɛn ji̱ media mi wia Parkul jiɛ ruacɛ kɛ ram mi ku Parkul support cuɔrɛ kakɛ jɛ. Mi ruac ni jiɛ kui̱dɛ cuɔrɛ ruac cuɔrɛ kakɛ jɛ. Mi tɛkɛ evidence ni bɛ kɛ lath. Mi wä thil evidence ni jɛ ruac. Ba ram bi ruac kɛ detail. Kua̱ lar ji̱ lär ku ci bi yaŋ mam den tɔ̱a̱ŋ. Ci bi wee aŋa mam video mi share jɛ kɛ jɛ ɛn Parkul cɛ bi wee aŋa mam den tɔ̱a̱ŋ no. Cä raan mam jɔw. Kä cä raan wulɛl, cä raan kueth gäkä no. Ŋän wur mi ŋɛny bakä ji̱ dɛrɛ ŋäc ŋa gɔaa. Duŋ ti wä nder ji̱ cien ŋäc ŋa gɔaa. I don't play games. Cien wun a la ruac ni jɛn ŋu ba kueth ni bi kueth ni kɔn no. Dee rer ji̱. Ɛn luɔth ni Kuoth kärɔadɛ. Ram luɔth. Ŋäc ŋa gɔaa ciɛ kuc. Ki ji̱ pal ŋa̱r kɔn ŋa̱c ŋa gɔaa ca kuc ɛ kɛn. I don't joke. Mi ben kä personal, I don't joke. Mi ciɛ no̱o̱ŋ an tɔr bul. Kä can tɛ lat. Kä mi ti luk. Lim yio̱w kä kiɛ yio̱w ti gɔw. Ben bi lukdu bä lɛp. Mi go̱o̱ri my address bɛ kam ji̱. Mi go̱o̱ri my address bɛ kam ji̱. Jiɔn ŋä kɛ lap ji̱ mpa̱r, jiɔn ŋä dɛŋ go̱o̱r address bɛ kam ji̱ lap ŋän. I will never, never scared from you or shy. Bi kam address dä, bi ɔ file in case. Ba kam ji̱ ma gua lat everything. For me, ba kam bi ɔ file in case. You will see me bi win. 'Cause I do have evidence about ti ci lar kɛn diaal. Thank you. And God bless you. Ka ŋɛny gar cuɔr bi ya ga. No. Ti mɛ ya ga. Lakin ɛ wä duɔr mi cɛ lar an bia ga. La lär yɛ lär ŋa ban ga. Bɛ kul ŋa̱c wä bia ga. Komi wa bä raar run kɛnɛ muɔlä. Cä go̱o̱r ram bi rɔ nyɔk ben kɔr mi jiɔŋ a dɛŋ lueek ji̱ wala i̱ pälɛ ɛn pa̱r ɛ na ji̱ cieŋ kɛ ŋu no. No. Ɛ päl gat weth may na nuɔrä no. Päl kun puɔy na nuɔrä no. Päl lol gat kuɔth na nuɔrä no. Ɛ di bä päl da pay kɛ gat bulä kɛ gat bulä ti bä päl na tu kɛw na ca bi nyɔk kiw. Ko thil kɛ ciöt kiɛn kä mi nan ya thany kɛ na nuɔrä. Cäŋ te dunia mi a thany kɛn kɛ kiɛ thɔŋ mi ka̱a̱c jɛ. Yɛn ni kɔn ci ciöt kun jiɛ te cɛ jiɛ cia thany. Ya, ca te lat. Ko mi gɔw nuɔr, gɔw naŋa, mɔyɛ ŋa kɛ tham. Mi gɔw nuɔr, gɔw naŋa, ko ŋa naŋa nuɔr. Cɛ i̱ bi päl. A ŋän jɔw nuɔrä. Mi lar kɛ Jɔ̱ɔ̱n kä Baibul, cɛ na jiö ŋän jɔw mi län ni duɔ̱ɔ̱p. Ŋän ni ŋän jɔw nuɔrä, mi rial ni cia nuɔrä kä. Ca bä kɛ wä tɛ mi go̱o̱r ni ɛ kɛ raan. Cɛ rɛ mi ca lar ɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛ ŋän jɔw mi rɔ dee duaar mi län ni thuɔ̱k. Ɛ ŋän jɔw nuɔrä mi tekɛ social media mi län ni thuɔ̱k nuɔrä. Ca bä kɛ wä dee tɛ ba bä go̱o̱r jɛ. Ɛ ŋän jɔw nuɔrä mi ba bä go̱o̱r ni län ni nyi nuɔrä. Thilɛ position mi go̱o̱rä. Ɛ ŋän jɔw nuɔrä ti kɔn tɔ voiceless. Ɛ ŋän voice of voiceless. Ram mi te bit dee mi ci ruac luäŋ ba duundɛ bɛ lɛr. Bɛ luäk kɛ latdɛ. And that's me. Ɛ ŋän voice of voiceless. Ca bä kɛ wä nɛ ben ŋän kɛ media, a ba bä go̱o̱n a position, go̱o̱n a ba ŋä ŋa̱c, bä tekɛ cɔɔr, bä tekɛ mi cɔal ɛ famous, cɛ nyɛn go̱o̱r nɛ jɛ. Ba bä lan ni jɔw nandɛ, mi nandɛ nuɔ̱ɔ̱n a bɛ jiɛ bɛ nöŋ ciɛ mɛ cä duɔ̱ɔ̱r pay nöŋ, bä muny nöŋ, nöŋ run a muɔlä, a jɛn latdä. Kä jɛ lat i̱ Kuoth ɛ ka̱m ŋä wun nɛ cäŋ nɛ Jesus mɛ bɛɛkɛ, tɛɛri jɛ lat i̱ Kuoth lat i̱ Jesus jɛn a ben, cuɔ lat i̱ Kuoth lat. Kä ciɛŋ kɛn tëë kɔn i̱ cu la Jesus. Nuɔ̱ɔ̱rä ka thi̱n. Ala ŋän a ŋän jɔw nuɔ̱ɔ̱rä kärɔa. Kuäärä bi nuɔ̱ɔ̱rä ruac jathin. Ciɛ ŋän kuäärä bi la kuäär nuɔ̱ɔ̱rä. I may not. Bi ben bä la cak dɔŋ ca dee la duɔ̱ɔ̱r that, ca dee la wazir, ca dee la ŋu that. And that's not consider me. That's not consider me. Lakin wä bä thuɔ̱k bɛ lar. A jɛn ci Kuoth a ka̱m ŋä, ci Kuoth a kui̱ŋ lɛpdä. Ɛn ɣöö bä thuɔ̱k bɛ lar kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱rä. Bä thuɔ̱k bɛ lar kɛ kui̱ nuɔrä. A ŋän voice. Thimɛ kɔaw ni kɛ ral. Wi̱i̱ mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl kä bi Kuoth nuɔrä bɛ gaŋ gua̱th ni kun diaal kä bi Kuoth nuɔrä bɛ kɔn sɛf rɛy nyin a kɔn diaal.